غير المغضوب عليهم ولا الضالين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، وارزقني فهم القوي بحق سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Alhamdulillah, segala puji bagi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salawat dan salam selalu tercurah kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang mana dengan berkah limpahan karunia dari Allah jualah dan dengan berkat Rasulullah jualah kita masih diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala nikmat umur, nikmat sehat, taufik hidayah serta inayahnya, sehingga kita dapat pulang bertemu di majelis ilmu yang insya Allah penuh dengan keberkahan ini. Amin. قال المصنف رحمهم الله تعالى ومتعنا به وبجميع علومه في الدارين. آمين. Sifat yang ke-20 yang wajib bagi Allah Subhanahu wa Ta'ala, yaitu كونه تعالى متكلما. Nah, kita sudah sampai di sifat yang terakhir yang wajib bagi Allah Ta'ala. 20 sifat. Nah, 20 sifat itu yang wajib kita ketahui. Tapi Allah Ta'ala itu mempunyai sifat kesempurnaan yang tidak terhingga. Nah, tetapi yang wajib kita ketahui cuma 20. Artinya 20 itu bila kada tahu berdosa. Nah, itu. Jadi kita yakini bahwasanya Allah Subhanahu wa Ta'ala itu mempunyai sifat kesempurnaan. Banyak sifat Tuhan itu. Tetapi 20 ini haja nang wajib kita ketahui. Arti wajib itu bila kita tinggalakan berdosa. Jadi wayah ini banyak nang tasalah. Nang wajib-wajibnya tatinggalakan, nang sunat-sunatnya diangkat-angkat, nah. Seakan-akan yang sunat tadi nomor satu, nang wajib itu nomor 10, kaytu nah. Nya salah satu tipu daya iblis tu kaya itu. Nang sunat diangkatnya bangat kaya itu nah. Nang wajib dihantaknya, gawi nang sunat. Ayo ikam sambahyang 20 rakaat, 100 rakaat. Nah, bujur tu sudah tuh. Tapi iktikadnya masih belum bujur, nah sayang jadinya. Jadi kena dikatik iblis gin sedikit, katik iblis di hati. Ikam jua nang baamal baibadah. Nah, takabur aja kada apa jua si ikam jua nang baibadah. Ih, aku nah. Dikatiknya aja sedikit, nah sayang jadinya. Suruhnya puasa, wah, ganal hidung. Senin Kamis kawa puasa, nah, apalagi kawa puasa Nabi Daud pulang, sehari puasa, sehari kada, sehari puasa pulang. Nah, baharat itu, bah ikam iblis baharatnya sudah di kampungnya, ganal pulang bulu bajunya. Sayang nah, sayang. Kadada namanya, kadada tauhidnya. Tauhid itu nah iyanya lo. Kan sudah tahu kita sudah nang bagawi itu Tuhan, nang bagawi itu Allah. Jadi amun kita rahatan sambahyang, nang mangawakan Allah. Kita puasa, nang mangawakan Allah. Kita ka sini, nang mangawakan Allah. Jadi kita kadada, nah, gitu. Jadi kada pantas kita minta puji itu sudah tauhid sudah tenang. Jadi sifat yang ke-20 yang wajib bagi Allah Ta'ala yaitu متكلما. Allah Ta'ala yang bersifat kalam. Allah Ta'ala yang mempunyai sifat kalam, atau Allah Ta'ala yang bapandir jar kita. Lawannya كونه أبكم. Wajib Allah Ta'ala yang berkata-kata. Mustahil ia yang bisu. Dalilnya baharu alam. Dan dalilnya di dalam Al-Quran, وكلم الله موسى تكليما. Maka sepantasnya bagi mukmin muttaqin menjadikan membaca Al-Quran seperti lauk makannya. Nah, itu sifat ke-20, yaitu mutakalliman, Allah Ta'ala yang berkata-kata. Jadi kita wajib meyakini dengan sepenuh hati bahwasanya Allah Ta'ala ini urangnya bepandir, ujar kita. Dan kita yakini pandiran Allah Ta'ala ini balain pada pandiran makhluk. Amun pandiran makhluk itu ada awal, ada akhir. Kan ulun nih, bapandirnya pabila? Matan jam berapa nih? Sebelum itu kan ulun badiam, ha, kaytu kan. Imbahnya kaina, ta, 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 badiam ulun. Nah, amun Allah Ta'ala kada kaitu. Kadada awal, kadada akhir pandiran Allah. Dan pandiran Allah Ta'ala kada basuara, kada bahurup. Amun pandiran ulun, pandiran kita basuara lawan bahurup. Misalnya, aku. Nah, pian dangar aku ada suaranya. Kita hurupakan pulang, ada a, ada ka, ada u-nya. Nah, aku jadinya. Amun pandiran Allah Ta'ala kada kaitu. Baawal kadada, baakhir kadada, basuara kadada, bahurup kadada. Lawan pulang manusia bapandir itu manggunakan alat. Amun Allah Ta'ala kada pakai alat. Kita bapandir ada ilatnya. Kita bapandir ada muntungnya. Kita bapandir ada bibirnya. Kita bapandir ada pita suaranya. Bahajat kita lawan itu. Ada urang misalnya ada isi bibir, ada isi muntung, ada isi ilat, pita suaranya kadada, kada kawa bapandir. Ada sudah langkap barataan ujar kita, tapi ilatnya pulang kadada, kada kawa bapandir. Nah, kaya urang bisu tuh, ilat handap ya. Amun Allah Ta'ala kada kaya itu. Kalau pang lain tabayang, kaya apa Tuhan bapandir, ya bailat kaya nah kada. Jadi kita meyakini haja Allah Ta'ala itu urangnya bapandir. Tapi bapandirnya Allah Ta'ala tadi kada kaya kita. Karena Allah Ta'ala itu mukhalifun lil hawadis. Amun bahasa sini mukhalafatuhu ta'ala lil hawadis. Pandiran Tuhan itu balain pada pandiran makhluk. Amun Quran tu pang tuh jar. Nah, Quran itu memang kalam Allah Ta'ala jua, pandiran Allah Ta'ala jua. Tapi pandiran Allah Ta'ala nang babuku nih, di sini Quran nih. Nah, amun nang ini, pandiran sini Quran nih, ini muhdas diulah. Amun kalam Allah Ta'ala nang anu ngitu kadada baawal, kada baakhir, kadim ngarannya. Amun Quran nang ada nang babuku itu muhdas diulah. Jadi ujar ulama, seandainya kita dibukakan Allah Ta'ala hijab, mandangar pandiran Allah Ta'ala nang kadim, nang kada bahurup, nang kada basuara tadi, nang kada baawal, kada baakhir tadi, nah, lalu kita mambaca Qul huwallah, maka kahandak Tuhan sama dalam itu. Jadi nang maanuakan lafaznya itu Nabi Muhammad. Kan Nabi Muhammad ni mandangar kalam Allah Ta'ala nang kadim, nang kada basuara, nang kada bahurup, kada baawal, kada baakhir. Nah, didangar Nabi Muhammad, imbah didangar Nabi Muhammad, jadi pamahaman Nabi Muhammad tu lalu ditulis sahabat kaytu nah. Misalnya, "Qul huwallahu ahad, Allahus samad." Dan itu seandainya dibukakan hijab sama maksudnya kaytu nah. Maka paham aku tuh, kaya ini, kaya ini, kaya ini, kaya ini. Kalam Allah Ta'ala nang kadim itu ibarat nang kadada basuara, kada bahurup tuh kaya ini. Misal, pian bisa lah manulis SMS lah, manulis surat kan lagi bahari, manulis WA lah. Pasti pian manulis kaya ini, misalnya, tulisannya misalnya, "Assalamualaikum warahmatullah." Nang di WA-nya, ada kah di situ bahurup? Ada bahurup. Nah, sebelum pian manulis assalamualaikum tuh ada kada di hati pian dulu tergiritik hati nang assalamualaikum tuh? Ada. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepada bapak guru dan ibu guru di sekolahan, bahwasanya ulun hari ini izin ada pangantinan di higa rumah. Jadi guru di higa rumah nang mana? 10 kilometer di higa rumah. Nah, itu ada dalam hati. Nah, nang di dalam hati itu bahasa kasarnya yaitu kalam Allah Ta'ala nang kada basuara, nang kada bahurup. Ketika nang ada nang di WA tadi, nah itu ngarannya nang Quran. Jadi Quran itu disebut jua kalam Tuhan. Tapi kalam Allah Ta'ala yang muhdas, yang diulah. Amun nang kalam Allah Ta'ala nang sejatinya tu kada bahurup, kada basuara, kada basuara. Kaya apa nang kaya kita di surga? Mudah kita masuk surga barataan. Mandangar kalam Allah Ta'ala mangkatim itu nah. Jadi amun ini tetap haja disambat Quran jua. Karena maksudnya sama dengan kalam Allah Ta'ala tadi kita beri ulang. Jadi kalamnya Allah Ta'ala tu kada usah pian pikirakan. Kaya apa jar Tuhan, kaya apa jar pandiran Tuhan kada basuara nah. Terus dipikirakan gigilaan kena pian. Bujur kurih-kurihnya kena nah, jar kurihnya jangan dipikirakan aja. Intinya kita meyakini dulu Allah Ta'ala urangnya bapandir, urangnya mempunyai sifat kalam. Pandiran Tuhan balain lawan pandiran kita, selesai gitu itu. Habis sudah, habis sudah. Lawannya ujar sidin kaunuhu abkam. Lawannya mustahil Tuhan tadi bisu. Kada mungkin Tuhan bisu. Buktinya ya Quran saigian tuh. Kemudian Tuhan mau pandir ya Quran saigian tuh buktinya. Kada mungkin Tuhan bisu. Mustahil akal kita kada menerima Tuhan bisu. Mustahil. Jadi siapa nang bisu nih? Yang bisu nih ya kita. Kita nih bisu. Nah, jadi bulan juga Bapak kenapa kawa basuara? Dikawaakan. Ini, nang di muka ini nah kawa bapandir. Apakah ulun ni bersifat nang mutakalim? Kada, ulun ni dikawaakan. Jadi siapa nang mengawakan? Allah. Jadi kawa bapandir ini amanah dari Allah. Pian kawa bapandir itu amanah dari Allah. Dan seperti biasa jua amanah itu pasti diminta tanggung jawab. Mata kita semua melihat, talinga kita mendengar. Sekarang muntung pulang kawa bapandir itu amanah. Dikawaakan barataan. Ketika kita menggunakan kepada kebaikan, maka yakini itu lain gawianku. Pian kawa bazikir, pian kawa maca Quran, pian kawa maca salawat, dikawaakan. Artinya dikawaakan, kita la haula. Berarti bila sudah tagawi nang kaya itu, napa yuk? Bersyukur. Pian kawa misalnya membaca zikir la ilaha illallah 100 istiqamah tiap hari. Kawa baca salawat 100 tiap hari istiqamah. Bagi orang yang sudah yakin bahwasanya seorang ni bisu, Allah Ta'ala nang bapandir dan kita ni dikawaakan Allah Ta'ala, kadada lagi nya panjang sombong, bersyukur. Syukur nah, alhamdulillah ya Allah, pian mangawakan ulun bazikir, pian mangawakan ulun di kita napa baca salawat, pian kawakan ulun baca Quran, bersyukur ja lagi. Kadada lagi nang baganal hidung tu kadada. Kenapa? Karena inya marasa dikawakan. Amun inya basombong-sombong diri, baharat-harat diri, maambil ampun urang. Maambil gawian urang. Handak minta upah sakalinya. Handak minta upah. Minta upah kada mau, mutur-mutur urang. Diinjami urang, minyaknya diisiakan urang, duit ongkosnya diunjuki urang. Nah, imbahnya mangaku mutur saurang, handak minta puji. Kada kawa, kada kawa. Kita dikawakan. Nah, makanya kita ini bisu. Jadi makanya ujar Rasulullah, amun kita tu sudah yakin bahwasanya kita bisu, amun handak manggunaakan muntung tu nah, falyaqul khairan aw liyasmut. Bapandir, amun dasar bujur handak bapandir jua, bapandir khairan, yang bagus. Amun kada kawa, badiam. Nah, itu tu nah. Nang bagus tu napa? Bazikir. Zikir tu kan ingat Tuhan. Ingat Tuhan. Baca Quran tu kan zikir jua sebenarnya, ingat Tuhan. Baca salawat tu zikir, ingat Quran, ingat Tuhan tuh. Baca napa haja zikir. Makanya bila kita sudah diberi Allah Ta'ala, dikawakan Tuhan bapandir, babanyaki zikir itu salah satunya. Jadi amun urang nang sudah balajar sifat 20, nang ngarannya zikir tu bukan hanya pandiran. Gawian pun zikir. Makanya kan nang ngarannya zikir kepada urang tu, bila sudah tahu dua, dua ujar guru lagi bahari, ujar ulama adalah, yang pertama ujar sidin bujuri pandangan, yang kedua bujuri tujuan. Pandangan apa? Bujuri pandangan tu jar sila, kacamata kada, lain pandangan itu, kacamata kada. Pandangan pian tu nah dibujuri. Misal nih, kan kita tahu zikir tu kan la ilaha illallah, bapandir, misal, pian Ada urang kamirisan, kada usah kamirisan gin, kada kawa manyalingar sapida mutur. Kada kawa manyalingar sapida mutur nih, jangan acil bungas lah, nini haja, nini haja nih, kada kawa manyalingar sapida mutur, lalu pian tulak manolongi, manolongi. Ketika pian manolongi tadi manjajak akan salingarnya itu, yakini ini lain gawianku. Bujuri dalam pandangan. Aku nang kawa bajalan manunti nini nang kada kawa manyalingar sapida mutur nih, dikawaakan. Itu pandangan tuh. Bujuri dulu pandangan. Imbahnya manjajak nang kaitu, ni lain gawianku. Ni Allah Ta'ala nang mangawakan, gitu. Tak jajak-jajak salingar tadi, sudah salingar, sudah mau hidup. Nah, pian nang ka situ pulang tujuan pian tadi napa nah situ? Handak minta puji nini kah? Handak supaya dikawinakan nang cucu nini kah? Kada. Tujuan manolong ini ikhlas karena Allah Ta'ala. Itu zikir tuh. Ketika pian manyalingar sapida mutur tadi, pian tahu bahwasanya aku ni la haula, nang mangawakan aku ni Allah, nang mangandakakan aku ni Allah, imbahnya tujuanku ini cuma Allah, aku manolong ini ikhlas lillahi ta'ala, kada karena cucu nini, kada karena anak nini, kadada. Itu zikir ngarannya. Pian misalnya sambil tapakur, nah, ada pohon baguyang, nah, kurihing-kurihing nya kaitu urangnya, nah, jua urang lalu gila saatnya nih. Aku kurihing tuh, kaitu nah, malihat tuh nah, kakuasaan Allah Ta'ala nah, pohon tuh nah, kada bisa manggerakkan, Allah manggerakkan. Oh, itu zikir ngarannya. Jadi bila tahu dua tuh nah, pandangan dibujuri, tujuan dibujuri, zikir terjadi. Tak minum, misalnya minum nah. Bismillah nih, minum, bismillah. Nang kawa manggerakakan aku ni siapa? Allah. Banyu ni ulah siapa? Allah. Tu dalam hati kada usah diucapakan nah. Nah, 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 nah. Jadi di warung nah, nah. Ni ikam tahu lah, nah, nah, yang manggerakan Allah, nah, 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 nah. Nah, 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 banyu ni ulah Allah, ya, nah, ni Allah badannya. Imbah itu sudah bawa padahal pamandiran, kalau di apa, di kita di warung acil, bulik hutang cil lah, ya, di warung aja. Kada nang betul, nah. Itu di hati aja, di hati aja, nah. Allah, nah, kenapa jadi minum? Allah Ta'ala menyuruh. Sambahyang, nah, makan, nah, dalam hati aja, nah. Nah, untungnya aku ditulungi sudah. Serakhirnya tujuannya dapat lillahi ta'ala. Jangan lagi tujuan sagin ini, sagin ini, sagin ini, zikir tuh jadinya. Kita tuh takana banyak tahu zikir juga, la ilaha illallah. Zikir itu, zikir itu kan zikrullah, ingat Allah. Amun ada orang mengucap la ilaha illallah, la ilaha illallah, tapi hatinya lalai, untungnya jadi pahala. Nang dipandang Tuhan tuh hati. Ya jelas sampai makan guguduh, orang makrifat tuh kan tahu lah. Makan guguduh aja, apa malaikat aja kita, bedanya pahalanya ini. Padahal tiap anunya kita kada tapi banyak ubacian, orang di higa lain. Sini guring aja nah. Sini makan guguduh aja sambil tatawa-tatawa, guring-guring, sambil burukuk, sambil maunjun ya nah. Nah, takawa kan orang tahu, orang ilmu mah makrifat. Takawa kan orang. Anu makrifat, anu makrifat. Nah, lain. Ya, jadi guru ya tuh ya nah. Ya, orang makrifat tuh kayak itu kan. Orang sudah karena itu bawa zikir, bawa zikir. Supaya jangan dibisuakan Tuhan, mana jangan dibisuakan Tuhan. Tuhan wajib Allah Ta'ala ujar sidin yang berkata-kata, wajib Tuhan nang berkata-kata. Kada boleh Tuhan bisu. Jangankan Tuhan, lalakian aja bisu jadi nah handaknya. Amun Tuhan bisu kekurangan Tuhan. Bisu itu kan penyakit tuh. Amun Tuhan penyakit lain Tuhan ngarannya. Mustahil, mustahil. Maka wajib ujar sidin Allah Ta'ala yang berkata-kata. Mustahil ia yang bisu, dalilnya, buktinya alam semesta ini. Alam semesta ini sing bagusan, sing haratan, sing teraturan, pasti orangnya tuh jua harat. Kada mungkin Tuhan bisu. Bagusnya alam semesta teratur ngini-ngini, pasti urangnya tadi pun yang menciptakan ini sempurna jua. Dan salah satu sifat kesempurnaan, ya urangnya bapandir. Mun bisu dia ada hakunnya, dia ada hakun, dia ada hakunnya tuh lah. Itu secara akal sidin dan secara nakalnya dari dalam Quran, wa kallamallahu Musa taklima, dan Allah memandiri akan Nabi Musa akan sebagai perkataan. Jadi rahatan Tuhan tuh kan, rahatan Nabi Musa bapandir lawan Tuhan tuh kan, Tuhan kada, Nabi Musa tuh Allah Ta'ala bukakan hijab mandangar perkataan Tuhan nang kadim. Amun Tuhan mamandiri Nabi Musa, berarti Tuhan tadi bapamulaan ja kita. Sedangkan pandir Allah Ta'ala kadim, kadada baawal, kadada baakhir, tapi bukakan hijab. Itu dibukakan hijab. Jadi Nabi Musa ini bergelar Kalimullah. Kalimullah itu kita urang nang kawa mamandiri Allah. Nah, sidin tu kawa mandangar kita kalam Allah Ta'ala. Nabi Musa ni urang nang bacita-cita malihat Allah. Urang nang bacita-cita, ujar kita, malihat Allah, tapi kada sampai, belum. Karena di dunia ini urang nang kawa malihat Allah Ta'ala itu cuma Nabi kita, Nabi Muhammad. Jadi Nabi Musa ni kada kawa badapat Allah Ta'ala. Ujar kita tu kada kawa mandapati sayang beb, mandangar suaranya barang. Kan kada kawa malihat muha kekasih, mandangar suaranya barang. Ya, nang anak kita tu nah, samalaman betelponan. Napa gak kanyamanan? Padahal pamandirannya kada dengar kami bahasilnya napa-napa kah. Sampai jam 2 tu pandiran wara. Tahannya ai kenapa? Kekasihnya nang manelpon. Padahal kada malihat belum, kada malihat, muha kada malihat belum. Betelponan, tahan aja jam 12, jam 1 lah itu tu nah. Bawiraan tahan aja, kenapa kekasihnya pang. Jakanya kita nang kaya itu tu nah mamandiri Tuhan, bapandiran lawan Tuhan, ya bajikir tu bapandir lawan Tuhan tu nah. Samalaman, kayapa pian yang? Sudah kah makan? Sudah kah mandi? Ya Allah, belum ja yang mah sesuai sama ciuman dengan bungolnya. Ciuman bawaan sakingnya kaya kada kawa ya, urang jatuh cinta, teleponan tahannya tu nah kaya itu. Nabi Musa tu kada kawa malihat urangnya, mandangar suaranya, ya tu betelponannya, mandangar kalamnya tu nah, kalam kekasih tu nah. Kada bisa malihat belum, sakalinya pas batamuan, weh. Kita batamuan pang yang di mana? Di lapangan Pahlawan. Pian baju napa? Ulun baju habang, pian pang baju napa? Baju biru. Bibiniannya baju habang. Sakalinya manamui, malihat mana jauh kalau kaya napa kita, kaya gedor aja bukas lagi lagi. Belum malihat, belum malihat suaranya, suara. Itu tuh makanya Nabi Musa ini kamiangan banar nah batamu Allah. Makanya rahatan Nabi Muhammad Isra Mi'raj, Nabi Musa, jadi kita nang maanu Nabi Muhammad. Bukan napa jar kita, bukan kan kita adalah napa, kenapa Nabi Musa ya pulang bulik, pulang bulik ya, supaya batakhfif ya kita, supaya nang napa nih, Allah Ta'ala maringanakan napa jar kita umat Nabi Muhammad sambahyang kada ngitu. Nabi Musa tu jar kita kada kawa malihat Allah Ta'ala, malihat urang malihat Tuhan berapa itu tu nah. Makanya kan jar Nabi Musa, kurangi lagi, babulik ikam lawan Tuhan. Babulik wahai Rasulullah, lawan Allah Ta'ala minta pulang, kada sanggup umatmu. Bulik turun pulang, takuni Nabi Musa pulang, padahal nang di atas banyak haja lagi, Nabi Ibrahim banyak haja lagi. Napa jar Nabi Musa habar, bakurang lima jadi 45, babulik lagi jar Nabi Musa, bakurang pulang 40. Bukan itu tujuan Nabi Musa, tujuan Nabi Musa tu ya malihat tadi. Makanya nang marawa tu Nabi Musa haja. Nabi Ibrahim kada, ya sudah aja ini. Napa tadi sudah? Nabi Musa pulang bulik, pulang bulik. Ya Nabi Musa tu jar kita kada kawa malihat Allah. Kada kawa malihat Allah, malihat urang malihat Allah barang jar Nabi Musa. Kada kawa malihat kekasihku, malihat urang nang malihat kekasihku barang jar Nabi Musa. Kaya itu lo. Kawannya. Kawannya barang itu nah. Kawannya di sana. Nah, kawannya di sana. Jar lain, jar Kais, jangankan malihat lain-lainnya, malihat sapatunya gin aku himung. Urang bapacaran mah kaya itu dah. Jalan gitu. Malihat rumahnya gin kuring nah. Itu ya kuring we. Kada kawa, kada kawa. Kawa ya mah. Lalu kaya itu kuring. Kawa napa kuring itu? Apa kan nah. Lalu isuk pulang basapida nih ka sakulahan, kuring pulang. Sakalinya itu rumah aluh sakalinya. Rumah aluh sakalinya, rumah aluh. Nah, gitu lah urang cinta sudah, mudah-mudahan kita cinta lawan Allah, cinta lawan Nabi Muhammad, amin. Nah, maka sepantasnya ujar sidin bagi mukmin mu'taqid yang sudah yakin bahwasanya Allah Ta'ala tadi orangnya mutakallimun, orangnya bersifat kalam, menjadikan membaca Quran tadi seperti lauk makan. Karena inya yakin bahwasanya Quran tadi kalam Allah. Inya yakin bahwasanya Quran tadi surat cinta kekasihnya. Maka inya pasti membaca surat cinta kekasihnya. Ya, biar jadi ulun aja dah. Nang amuk, ya Allah, amuk lawan kuitan bamalam. Lagi bahari, malam ini kada ada lagi gitu lah. Lagi bahari itu basusuratan, basuratan gitu. Wahini kan WA aja lagi, SMS tuh. Ya, basuratan tuh, nah, lagi bahari nang handak mangirim surat tuh gitu. Napa bapar di set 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 sana itu nah, apa kita nang napa ya kertasnya tuh, balik kawatnya nah. Imbah sudah dilipat kaya itu nah, diparfumi, unjuk ka anu, unjukakan ya. Jadi nang binian